Naika bosongo, nanyora mosiara noo are, aitire ekegusii, aitire, arusirie amaiso, are amanyinga oka. Omobere bw'omosubati oyomo oyio ore omokori egasi ase ekaunti ya Kisii, ensemo y'ogosangereria ebango ase echiiro ya Keumbu, oyio otoka ase orosana rwa Nyangweta, omanyekanire koba oyo Linet Mosiara Obure, oyio oborete rituko ria Jumatatu mogoroba ekero akorire emeremo yaye. Linet nigo konya gokora egasi ase ekaunti ya Kisii buna omosangereri ebango ase chiira eyio ya Keumbu. Gegotebekana ng'a omogaka oye nachete baka enka yabo Itumbe ase achete komorigia na korwa oroboti ng'a namoborete. Korwa rituko ria Jumatatu eiki eye obeire okorigigwa Goika rituko ria rero kero efamiri gose abairi na abaamate batarera engendu ya KTRH, abwo ase banyora omobere oyio na koenekia ng'a amaene nomobere o Linet. Mobere oyio nigo egotebekana onyorwe ase orosana rwa Nyangweta kore ne chingoma chintindi mono. Orosana rwa Nyangweta rwamanyekanire bobe ase amatuko a bwango iga, nyuma y'omobere bw'omomura oyomo oyio orenge omokori o bodaboda ase ensemo ya Kenyenya konyorekana noro gotugutire obwate chingoma ase orosana orwo orwo rwa Nyangweta. Abamenyi b'ensemo eyio na Gusii anene mono barure okogania kwabo gochia ase eserekari erio konyora oborendi bw'abene kobwatekana namabe akare gokorekana ase orosana orwo. Inche narenge mogondo Jumaine ngachia gotora echae, gocha botuko, omogaka agantebia, omogaka omosiara ochire agotebire omosiara aborete, bogaki mambia, napimete echae, nkaboka nkaenda ase echae gopima, koirana gocha, ngatebigwa, mosiara tari kororokana, ngochi komoakera teri gosoa, ngochi kobatebia, batebia bono naki togokora, egoikera mpaka igoro, naende ngatebia omosubati gete akang'akera esimi korwa keumbu. Eri ning'erete onye koboria amairi goeta goeta, okamati chiane, abasubati baminto onsi pi, nkaboria nkatebiwa yaya onde mosiani tari kororokana naende. Bono bono, ng'ike chinsa gete iga, ndagera tindieti, tiga bono mborie, naki bono ngokora, nigo omonto okong'akera esimi timanyeti nari nigo ong'akerete enamba ero nere ime esimi yane ime. Ng'a yaya omonto nare otogete nyankweta. Buna omosubati oiga tikabere iga, motakwana morore gose naro, ngochi kominyoka omosacha nare etumba aria, ogotangasa. Togochi goakera omosacha oywo omosiare esimi, agokwana ogotantatantana, bono nkobora omosiare amoyo akare, obokendu obo ntang'anete, bwantang'anete korwa erio buna naigwete iga, kende nkeri gosoa. Botuko tindairi nindare etoro. Naboka chinsa ikomi, naberia amache nanywa, nateba bono tochake, twaimoka na omogaka onde, mpaka nyankwete abwo epolisi, twaika nyankwete abwo epolisi, polisi abwo bamanya gototebia buna omosubati nare otogete ime aa orosana ime, ogati kabere iga, ntokomanya gose nere, lakini otwamoirete mochari boso bosongo. Okorora buna riria bandora buna timbwati nguru, ababwata bantiga, bamonyerera oyo. Oyo bono aambogoria gotira buna omosigo, ong'ika ong'iki nyomba, ong'ure esimi onte ong'ure esimi ontiga, ontebia ngocha ande tiga ndeke moino aa, ani ochire bosongo. Goika bosongo, oye naki onyora mosiara noo are emesa igoro, otebia omomura gete oche omoikuru nyomba, ong'ire mpaka bosongo. Naika bosongo, nanyora mosiara noo are, aitire ekegusii, aitire, arusirie amaiso, are amanyinga oka. Bono korwa abwo timbwati richibu, omonto obwate richibu noyo, timanyeti ninki kiare, machibu timanyeti kende, mosiara akoboka korwa bwoye abwo ogenda egasi tari mwana akoboka korwa, timanyeti.